Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh bang, ada apa ini pagi-pagi begini rame-rame di tempat saya? Abang nggak tahu juragan saya lagi punya hajat? Ayah tahu bang, tapi sebelumnya bang, ayah pengen ngomong dulu bang. Apa? Dulu. Ngomong apa lu? Bang, tukang jamu bawa gendongan baju pangsi bang, ikut biar kuat. Maksud abang? Ayah datang berserta rombongan, permisi saya menumpang lewat. Oh, lewat. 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 Bang, mohon maaf sebelumnya. Kalau pakai baju pangsi diikat biar kuat, jangan lupa dipakai di celana. Kalau abang datang sama rombongan permisi mau numpang lewat, saya mau tanya abang dari mana mau kemana? Belum tahu dia. Kasih tahu. Kasih tahu. Abang belum tahu saya dari mana. Bang, kalau abang nyuruh saya pakai celana, ambilin celananya yang warnanya itu. Maksud abang? Abang nanya saya dari mana mau kemana, ya saya jawab saya mau masuk dalam. Masuk ke dalam. Bang, mohon maaf, abang main masuk-masuk aja. Saya kan udah bilang, di sini lagi ada acara hajatan. Abang mau nganterin siapa kemari? Abang kagak tahu saya nganterin siapa. Saya kagak tahu. Bang, kering-kering bunyi sepeda, bunga berseri di atas taman. Maksud abang? Ayah nganterin juragan muda yang pengen duduk di atas pelaminan. Oh, berarti ini rombongan besan yang katanya dari Ciputat. Bener bang. Bang, abang dengerin. Bang, burung pelatuk nemplok di tugu, buah tomat kelewat mateng. Maksudnya? Mata ngantuk lama nunggu, lagi kirain tamu terhormat kagak jadi datang. Eh bang, buah tomat kelewat mateng, kodok bacet lompat-lompatan. Bukan tamu terhormat nggak jadi datang, kendaraan macet di jalan. Bohong dia. Perjalanan jauh. Memang kodok bacet lompat-lompatan, dia punya kaki dia kalau punya tangan. Dia segala macam pikiran tapi tuan rumah mobil udah kagak sabaran. Oh, udah sabaran. Dan kagak tahu pengantin waduh gemes terus. Belum makan. Eh, burung dara, burung seritik, kebo bule mandi di kubangan. Kalau podilah udah di hati, bahaya mati bukan halangan bagi bapak. Oh, berarti niat kedatangan Bang Aap datang kemarin mau melamar Teh Dila. Eh, abang siapa berani ngalahin Bang Aap? Bang, mohon maaf. Ikan kakap, ikan muara saya lepasin di tengah setu. Bukan maksud saya dari tadi banyak bicara, tapi saya ditugasin jadi kepala Waduh, kepala sini, Bang. Bang, kalau kata Bang Aap terang si obor bambu lebih terang si obor belarang. Maksud abang? Kalau nih katanya suruh abang, suruh saya penjelasan balang bintu. Oh, iya. Jangankan nih bang. Kayak gue bantu dah sini. Gua kelamaan naik motor. Terang-terang si obor bambu lebih terang obor belarang. Dari kata di tuan rumah baru punya mantu, kepala kereta kasih bodong. Jadi lo yang dobrak. Iya. Ngapa? Bang Aap, mohon maaf sebelumnya. Burung camar terbang kawan, jatuh tinggi susah ditangkap. Abang datang jauh-jauh kemarin mau ngamar anak perawan, emang di kampungan abang nggak ada yang cakep? Dalam banget, eh. Kalau kata abang burung camar susah ditangkap, main lagi pasar tinggi. Maksud abang? Bukan di kampung Bang Aap kagak ada yang cakep, tapi emang jodohnya udah kesini. Oh, kata apa dia? Nih, gua. Masih tangi. Eh, lu kasih kartu dia besok banter. Emang bisa? Bang, pun rukem di pinggir kali bikin gubuk tiang kalah. Abang ngajakin berantem, saya ngajakin berkelahi yang rubuh tandanya kalah. Bang, baju hitam, celana hitam, pakai celana lepas dengan semua. Sebenarnya saya benci bang yang namanya berantem, tapi kalau abang masak. Biarin, biarin. Punya abang punya jawara, saya punya jawara. Kalau berani abang keluarin. Eh, ini. Nih. Pengen tahu jawara saya? Sedap. Ini jawaranya. Ya ini jawara saya. Bang dulu rawa tempatnya angker, sekarang rawa jadi pemancingan. Abang kalau ngeluarin jawara yang kekerjaan bawa bocah cacingan. Nih, bacarin, bacarin. Ada banjir kali kanal. Ada banjir di kali kanal. Ikan mujair pada mabok. Ikan mujair pada mabok. Bang, gua jawara terkenal. Bang, lu kenal yang gua jawara terkenal. Tiap buang air, Tiap buang air. kagak pernah cebok. Ayo, lu jawara apa? Ayo, Bang, tunjukin. Kasih tahu. Biar dia tahu. Gua lupa. Dari mana tadi? Lanjut lagi. Mari nih maksudnya. Tuh. Oh. Iya. Kayak bagaimana lu berani ngadepin jago gua? Lah, gua masih banyak. Lu. Gua yang mau sama gua. Lu hadepin. Hadepin. Langsung aja. Gitu. Bang. Masih banyak gua. Gua yang lawan. Mana keluarin? Gua udah kayak jemuran. Oh, betul. Angap emang. Ah, dulu rawat tempatnya angker, naik angkot ke Kebon Siri. Bang, apa kalau nyari Jawa kalau udah yang kekerjaan yang petot dibawa kemari. Kering. Naik angkot ke Kebon Siri, ada kepiting patah kakinya. Asik. Gua petot bukan sembarang petot nih, Ayu Ting Ting tahun lakinya. Kayak Ayu Ting Ting katanya. Jangan sombong ya, mentang-mentang ganteng. Saya di Ciputat dia doang yang jelek sok. Gua kawan. Ayo. Minggir. Tabu dong. Tabu dong. Menang lagi, Bang. Wah, seneng. Ampun gua. Kayak gua masih banyak. Mana? Nih yang kayak galah. Lawan lagi. Tukang bangunan bikin ayakan. Bawa pasti bawa hutan. Jadi abang-abang maksudnya kebanyakan terguncang malam panikan. Sombong dia, sombong sekali dia. Pasang petasan di pohon kecapi, burung terkukur di pohon kenari. Biar rubuh pasukan ada satu kopi, selangkah mundur pantang gua lari. Iya. Bakal mundur kita mah ya, Bang. Pantang dong. Kepala lewat tiganya ambil aduk ke jemuran. Dan kebelah kalau lanjut terus kamu jadi sasaran. Pantang mundur dari Bang. Siapa nih? Biasaan balu. Pegang. Besok gua kasih spion ya. Gua mau tanya siapa nama lu? Gua tantangan. Gua nih Air Juna. Air comberan kali rumah. Tak. Gut, bengong. Up. Tarik ke leher gua. Hop. Mundur. Mundur. B 1327 Wengaki. Mohon digeser ke Bekasi. Jadi mohon digeser atau dipindahkan ke tempat yang lebih aman. Dulu ada pengumuman. Mobil Avanza. Ambil padi di ujung galah. Ambil kendi gua bikin papan. Boleh jadi gua kalah. Dari pagi gua belum sarapan. Nih lu kenalin gua. Siapa? Nggak tahu gua. Lu kenalin nama gua Bedu, orangnya lugu, tampangnya bikin rindu. Pas bang. Bedu orangnya kagak belagu, tapi kalau dia nantang Bedu siap buat jago. Ayam jalan. Lawan ya. Ya. Bedu. Jitak pala lu. Toko radu lagu amat. Biasa aja dong. Kenalin nama gua Rojali, orangnya manis, matanya jeli. Si Rojali musuh kalau dicari, tapi kalau ada musuh maka si Rojali berlari. Hebat. Gak bakalan lari bang. Iya lah Amir, gimana mau lari? Iya. Gimana sih? Yang jatuh menang. Jangan takut digigit semut ngambil gunting di atas jendela. Jangan takut si Depi ngamuk sampai mati gue yang bela. Oh jadi tetap lu belain. Gue yang belain. Lu tetap ngelawan gua. Tetap ngelawan. Lu kagak takut gini jadi janda. Apaan? Lu kagak takut gini jadi janda. Kan ini gue adil. Saudara lu. Lupa. Ribut ya. Jadi. Bang, masakan murah, masakan warteg, nasi rawon, masakan Jawa. Kagak ada Jawa yang badan bentar ini badan apa kalau nak kuah? Jalan aku. Buset, Kamu sama kremik. Kalau orang buru-buru sama malah sejadi aja. Abang bilang apa tadi? Abang, masakan murah emang masakan Jawa, kawanan santri rujak kedongdong. Maksud abang? Abang bilang badan saya kayak galon aqua, Ya. tapi banyak perawan yang ngantri minta gendong. Ngapain di situ? Bang, ukir-ukir tanah Semarang di Jakarta, Tanah Kuitang. Mendingan abang nyingkir sama rombongan dari sekarang daripada bangke abang saya masukin ke rumah. Oh jadinya ngusir? Ya. Bang, lu tahu tanah kusir? Tahu. Tanah kusir banyak batu nisannya. Gua datang jauh-jauh pengen lu usir, lu pengen tanggung akibatnya. Hebat. Bang, di tangan kiri, di tangan kanan, gua kebal sama gedenya. Oh, apa ya? Tuh. Bahaya amat. Bang, ke gedung halang mau beli pangsi. Beliin satu yang warna merah. Apa? Lu jangan cuma menghalang, gua punya aksi, ntar gua bikin tumpah darah. Waduh. Dia bikin tumpah darah. Bang, apa lu bilang, apa lu kata, bang, udah tanggung, udah kepala. Lu kalau ngomong jangan banyak kata, jangan banyak cerita, daripada gua pulang menang batang leher lu yang Hey! Soal berantem saya kagak raguin lagi. Terus? Tapi ini masalah buat ngerebutin. Medila. Nah. Baju hitam celana hitam gue boleh beli dari pasar Keranji. Maksudnya? Pengantin laki sama rombongan jangan cuma jago berantem, gue pengen denger dia bisa ngaji. Oh, jadi abang pengen denger juragan ini Bang Aap suruh ngaji? Iya. Mau apaan? Al-Baqarah. Kelamaan. Saya ganti. Apa? Yasin. Yang beneran dikit ah. Ayo. Kalau kagak bisa, belok besok aja kawinnya. Ya. Kalau nggak bisa besok ditantangin. Arum aja. Suruh apa lah? Apa aja bang? Arum aja satu. Piring berdua. Lah enak suaranya. Belum. Lah tadi suara siapa? Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Enak juga suara gua. Buset aku ngaku. Yang mana? Yang mana aja? Yang mana? Yang mana? Yuk. Yang mana? Oh, yang pakai sorban. Pengantin lagi ntar kalau udah jadi kawin jangan suka pada berantem, kalau bisa sampai tua hidup semati. Ya, benar bang kalau gitu. Berarti ayam rombongan diterima masuk ya. Kalau begitu bang, bangga bukan sembarang bangga, ada satu tolong petikin. Terus? Bangga bukan sembarang bangga, emang mantu yang begini yang ayah harap-harapin. Nah, berarti kan itu abang berarti ayah udah diterima masuk ya bang. Ayo terima masuk bang. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Haji Muhammad dan Ibu Haja Aliyah dari Ciputat, Tangerang Selatan. Dan untuk itu kami silakan untuk perwakilan ataupun calon mempelai wanita Teteh Nurul Fadilah, putra kedua dari